The unmistakable sound of the gong has held spiritual significance in Southeast Asia for centuries. Hand-beaten from sheet materials, the labour-intensive shaping and delicate paintwork result in beautiful percussive instruments. Souvenir gongs can be bought for just a few dollars, but large, finely tuned gongs made from the best materials can fetch tens of thousands of dollars. So what are gongs actually used for, and why are they so expensive? This is Thailand's Gong Highway, a 21-mile stretch of road that is home to more than 50 family-owned gong companies, who collectively produce roughly 7,000 gongs each year. In the heart of the Gong Highway is Bunrak Sisinaha's workshop. As a third-generation gong maker, Bunrak has been studying and practicing gong making for almost 50 years. ชอบทำคล้องติดตามการทำคล้องพ่อและปู่ย่าตายายมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่6 ขวบครับจนปัจจุบันนี่แหละครับก็ชอบการทำคล้องเพราะว่ารักในการงานอาชีพงานฝีมือหรือว่างานแฮนด์เมดนะครับเป็นงานที่ยากก็ว่าได้จะว่าง่ายก็ได้สำหรับคนที่เป็นนะครับ The process begins by cutting the sheet material into a circle. No materials go to waste here. Even the offcuts are used to make the largest shape possible. It's at this early stage where the eventual cost of each gong is determined. ความถูกความแพงนี่นะว่าเราต้องการใบเล็กใบใหญ่หรือว่าต้องการวัตถุดิบครับถ้าวัตถุดิบเป็นเนื้อเหล็กมันก็จะถูกถ้าต้องการแพงกว่านั้นนิดหน่อยก็เป็นเนื้อสแตนดาร์ดถ้าต้องการที่มีคุณภาพสูงสุดก็มีคุณค่าก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองครับ Once the edges have been smoothed, a welder attaches the sides. This flat dish is then ready to be hammered into shape. The gongs made here in Thailand are of the bossed variety, where a centre knob is surrounded by smaller nipples. This design is stenciled on the back of the gong with a homemade compass, and bangers begin to hammer out the shape. The bangers use templates engraved into tree stumps that allow the knob and nipples to be hammered out fully and evenly. Then comes the hardest part, the tuning. Tuners observe and train for years to master their skill. He strikes the gong in different places and listens for acoustic imperfections. Using a mallet to make slight alterations, he continues this process, hoping to reduce dissonance in the sound frequencies emitted from the gong. ทักษะเนี่ยเราจะรู้ว่าเสียงคล้องจะทำยังไงให้มันดังครับแล้วจุดไหนที่มันไพเราะจุดไหนที่เสียงกังวานเราต้องรู้ครับต้องรู้ว่าจะตกแต่งตรงไหนดีบางเจ้าเขาชอบเสียงสูงก็ตามเหมือนกับคอร์ดเสียงแต่ได้เสียง Once satisfied with the sound, the gong is coated in enamel, ready for intricate artworks to be hand-painted. Bunlak's workshop produces gongs of all different shapes and designs, including specially made gongs which can sell for up to 1 million baht, or around $33,000. คือพิเศษเนี่ยคือเป็นคล้องใหญ่ครับที่ลูกค้าเขาสั่งเป็นพิเศษว่าต้องการเอาไปเป็นอนุสรณ์หรือเป็นแบบว่าเป็นวัดไหนที่มีชื่อเสียงเขาชอบเอาไปให้นักท่องเที่ยวชมว่าคล้องเนี่ยต้องการคล้องใหญ่พิเศษแล้วก็ลายที่สวย The cultural significance of gongs is clear to see in Ubon Ratchathani, a major city at one end of the Gong Highway, where the world's largest gong towers stand proudly next to the Wat Tam Kua Sawan temple. The use of gongs is deeply ingrained in Buddhism, and according to the Tourism Authority of Thailand, the Gong Highway is responsible for supplying most of the country's 30,000 Buddhist temples with their gongs. So what about the rest of the world? In the West, gongs have become commonplace, not only in popular culture,
but also in meditation studios and symphony orchestras. The largest non-Asian gong manufacturer is Paisti, based in Germany. It's been producing gongs since 1906, and its largest gong, an 80-inch symphonic model, retails for around $27,000. This type of flat-face gong, sometimes referred to as a tam-tam, gives more of a crash sound, which is different from the tuned tones of a bossed gong. Paisti's method for producing gongs are more scientific than those on the Gong Highway, with acoustic testing equipment used to evaluate the gong's frequency. But the quality and traditional craftsmanship at Bun Lak's workshop is clear to see, and the historical importance of the gong is felt throughout Southeast Asia. ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดงานแต่งงานกองบวชงานประเพณีต่างๆครับในวัฒนธรรมไทยนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานกฐินใช่ไหมครับงานผ้าป่าอย่างเงี้ยก็ทำหรือคนเขาอยากทำบุญสะเดาะเคราะห์พวกนี้เขาก็ซื้อไปถวายวัดครับคือเสียงกังวานนะครับกังวานแล้วก็เสียงยาวแล้วก็ตีไปเนี่ยรู้สึกกังวานในหัวใจซึ้งในเสียงว่ามันเสียงเป็นเสียงบอกบุญนะครับเสียงบอกบุญคือเสียงคล้องนี่เป็นเสียงบอกบุญเป็นสัญญาณเพราะว่าจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ที่โบราณเขารู้จักว่าเสียงคล้องนี่เขาจะมือนี่สาธุโมทนานะครับคือเสียงคล้องอยู่ที่ไหนนี่คือเสียงบุญอยู่ที่นั่นครับ